Iya. Tadi gua udah ngomong, Bang. Ngomong lagi. Lu ngomong lagi. Iya. Baik ganggu anak batu ditusuk. Dalam kuali kudu masaknya. Maksudnya? Nyari palang pintu kaki ini masuk. Sebelum lu penuh dulu persyaratannya. Lu kebangetan galak sih, ayam aja makin diusir. Orang lu, Bang. Iya. Gua bingung. Gua ngapain di sini gini? Bang, kan kata abang mau beli mau jangan lupa sambal kecapnya. Pakai nasi. Iya, kalau itu yang abang mau, sebutin persyaratannya. Sebutin Bang Bule. Sebutin. Banyak, Bang, persyaratannya, Bang. Ya, Gua sebutin, Bang, salah satunya. Bang, udah lu pindah dari Tangerang ke mata cari mantu. Maksudnya? Nyari lu pasang kuping biar terang. Hadapin dulu nih jago gua. Satu, satu, satu. Berani gak lu? Lu satu, satu, apa tiga nih? Satu, satu, satu mau saya. Nah, lu belum berani apa kagak? Dia bingung. Lu ditanya begini. Iya, satu apa tiga? Satu, satu, jawabannya tiga. Oh, Berani apa kagak? Oh, Nanya lu, dulu dia ke pembantu baru. Aduh. Berani gak? Lu berani kagak? Ya. Lu berani kagak, Bang? Tuh, halus. Udah, ada yang berani, nah aja. Berani kok, Bang? Berani. Iya. Sebut, Bang, ini gua demen nih, Bang, kalau begini, Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, dengerin, Bang, pantun gua, Bang. Iya. Bang, nama gua Rijal, asal dari Gang Janda. Iya. Kalau lu pengen ngejajal, boleh tuh, Bang. Syaratnya jangan bercanda. Gua nggak boleh bercanda nih. Nah, iya. Gua nggak gua anterin lu. Boleh amat. Mana dia yang ngiringin musik? Musik. Musik. Wah, enak banget, Bang. Ganteng-ganteng begini, Bang. Gue juga takut celana gue turun. Nah, gua udah. Coba lu jangan monyong mulu. Ngomong. Ya udah, coba tunjukin. Kalau nggak begitu dong, gue juga bisa. Coba. 3 tahun gue diajarin sama Kang Aceh. Eh, Iya, diajarin. belajar apa? Nguras kolom. Coba dah. Eh. Ya. Ini begitu. Sialan banget nih, Bang. Nah, di dalamnya besi usir tuh, semen putih di dalamnya. Eh, Bang, ini lawan gua. Ya. Ini lawan gua. Ya. Emang kagak ada yang kecilan, Bang. Buset. Gede tinggi, Bang. Lu lawan aja lu. Otak lu. Itu. Iya. Oh jadi ini. Ya. Eh, Bang, lu tahu pinggir rawa? Ya. No, pinggir rawa dekat pasar. Oh dekat pasar. Lu tahu yang nama Jawara? Iya. Eh, lu kenalin gua. Ya. Jawara nyasar. Buset. Buset. Pantesan. Tadi gue diajak muter-muter sama dia nggak nyampe-nyampe. Eh, dan saya Buset. di sono. Waduh, Bang. Oh jadi abang jauh nyasar. Rada-rada, Bang. Eh bang, kalau ke pinggir rawa dekat pasar, di pasar jangan lupa beli jamblang. Oh, beli jamblang. Kalau abang jawara nyasar, jangan coba-coba main di daerah Jombang. Oh, jadi ini yang namanya daerah Jombang. Nah, daerah Jombang. Oh iya, begitu, Bang. Lo terima gue pukul. Gua ada lu, gua ada lu. Awas lu. Yang pisahin. Awas lu, awas lu. Sono, Bang, jangan belum balik. Sengke emang. Hei! Lu ngapa? Nyasar saya, Bang, nyasar tuh sampai ke Komaji saya. Sa, ngopi doang 3 ember lu. Gua boleh sombong dong. Bisa. Gua boleh sombong. Janganlah. Bang tuh jago lu kalah. Iya. Gelindingin tuh tadi. Iya. Pulang ke, Bang. Belajar pukul lu biar jago. Baru dah lu datang lagi mari. Ada perempuan. Ulang, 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 ulang. Disuruh pulang. Eh, Bang, Bang, tak dulu, Bang. Apaan lagi nih? Lu nggak boleh ngajakin pulang lu, Bang. Bang. Lainnya emang apa? Orang Ciganjur, kampung gua ke Sumatera gua berlayar. Jauh banget. Gua ke Sumatera kan gua. Ya, terlanjur gua gak bakalan mundur lantaran gua belum dibayar. Lu jangan kenceng-kenceng. Sama aku juga. Itu. Ces nih, ces. Sama. Bang, yang kayak begini kan bang. Oh, lu ini mau lawan? Iya, kita ngelawan. Udah Lawan, beres. Bang, lawan. Bang, sekarang begini aja, Bang. Bang, anak bekicot dan dimatiin anak buaya jalannya. Biarin kita baik masuk ntar gua cengkangin lu, tarik. Lu cengkangin gua, Bang. Iya. Bang, di sono gardu, di sini gardu. Kayak tong-tong konsepnya. Lu sama gua mendingan beradu nih, dari tonton rame-rame. Oh, jadi penonton rame-rame. Iya. Emang kita monyet. Nyongcong lu. Hei, lu kalau ngomong suka bener lu. Ntar gua banting deh, Ari. Tuh. Jurus kodok mati menahan nafsu. Gua kaget beneran kayak. Apa yang ngomong-ngomong sih? Yuki lagi bengong. Udah, Kaget. kaget gua. Udah mau kayak motor. Ngumpet ah. Wah, kebelet goloknya ketularan lo. Awas tuh, ya, awas tuh, ya. Ya, Jangan malu-maluin. malu-maluin aku lo. Bang, lawan musuh gini. Lu mau, Pak. Bang. Kayak begini punya lah, udah pulang. Pulang foto gua dah, foto gua. Konyol. Apa aja? Badan doang gede. Tengik. Kalah tuh 2-0 gimana? Udah mendingan pulang. Pulang aja, Kalau di Bang. sebelah ada naik second. Gua kayak Halo. Ntar dulu. Gua gak heran tulisannya abang lu dikata-katain mulu di sini. Buset. Ya. Bang 1-1 sayang ayah. 2-2 juga sayang ayah. Terus 1-2 boleh kalah. Ah ini dia. Woi. No. Belum betul ini dia. Ini dia. Iya. Kalau ini beneran gua. Eh. Ceng. Woi, Bang. Ya. Aduh kakak ini. Lu main keluarga sih mainannya. Iya. Ini Arfan tinggal di lu doang nih Bang nih. Kalau kalah lagi, Kalau kalah lagi kita nyari janda sebelah kata dia. buy one get one. Beli satu dapat Mau satu. Bang nyari janda sebelah Bang. Sebelah doang jandanya. Bang, udah lawan lawan aja. Aduh. Aduh Bang ya, hadapin ya. Saya hadapin dah tiga Iya. Siapa yang mau lawan dia? Nih, ada Bang. Oh lu. Dia mau abang duduk aja dong ngopi dah. Nih, nama lu jagoan gua. Ini jalan lo. Jagoan Saya gua. apa? Buset. Si Selembar. Jagoan selembar begini modelnya. Buset. Ada gedean bang dikit. Dari gedean mau kemari. Ada anak kebo mau. Nih kemarin nonton dangdut 5 orang mati sama dia. Yo. Iya. Masa? Ketiban sol. Masya Allah. Lah, Eh bang jadi lorongnya bang yang lagi Lah. ngurus dalam. lah iya. Tuh, begitu gedenya tuh badan. Ya udah pas. Lu masih kagak mau mundur. Dia bisa gua bakal mundur bang. Kepala Lu udah pada jatuh kemarin. Temen gua bang, Kalau kalah ngambil air cepetan. Tunggu bang aja deh kita seret ini. Semburin dulu. Bang, bawa gembolan buat ngebesuk. Isinya ikan asin dari Semanan. Kejauhan bang. Eh, buset. Lagi pantun. Nyautin. Lu orang pengen masuk, lu kelarin dulu dah nih permainan. Pengen dikelarin bang mainannya. Iya. Lagi dagang emang lu. Woi, gua haus. Gua kata lagi pantun. Eh bang beli pete-petenya busuk satu-satu tadi gerobak. Masuk, Apa Kak. bang ngizinin masuk? Tetep aja bang di palang pintu bakal kedobrak. Pengen masuk. Masa, masa. Ayo, ayo, ayo. Selesai aja bang, bayar mana? Ambil air. Oh, boleh masuk dong, Bang. Kita dulu. Udah ke sono. Waduh, kalau begini Bang, saya daripada nanggung mau. Kita turun tangan Kenapa dulu, boleh Bang. kita dari jurang, Bang? Ya. Keroyok aja dia nih. Dikeroyok aja dia nih. Pas. Nih, jangan bodo amat, yang penting gua menang. Kenapa, Bang? Udah aja lu suruh pulang aja nih hari lah. Ya udah, lu keroyok aja, Bang. Udah ribetin. Emang iya. Antem, Bang. Oh, lihat tuh sampai begitu-begitu. Jangan sampai kalah lagi nih dong. Ya, ini dikit. Mobil, mobil. Nah, ini udah pala, Bang, Bang, palanya, Bang. Udah. Wah, lama, udah panas nih. Oke, palanya, Bang, lah. Keroyok lah. Keroyok, Bang, keroyok palanya. Ayo, Bang, lah. Lo mau ngapain, Dik? Weh, gimana tuh jawara gua udah kalah semua? Ini gua nih. Iya. Wah, lu. Wah, lu. Bang, maklum aja kita kalah. Gaji aja pengen gede ya. Iya, Bang, gimana, Bang? Jagoan udah jatuh semua. Apa Ada jagonya.